1. Intérieure nuit. Qui rentre dans l'écran, comme dans une maison, abandonne enfin tous ses membres, avec dans ses yeux le céladon des lacs, des plaines sous les montagnes. Qui rentre dans l'écran est à genoux, la vie domine, ce qui se projette sur les murs étend son corps, qui bouge à jamais et mange la pierre. Les pas dans la forêt qui feraient le tour de la ville si le passé revenait, ils s'effacent, le vent est fort, mais on les voit. On porte la vue sous des branches, leurs bras serrés sur les frondes qui pensent. Cette ville au centre, dans la forêt perdue, cette ville fait mal au cœur. Mais qui la contemple n'a plus rien en poitrine, et qui y vit n'a plus rien dans le visage. Seule la lente montée de la brume, de la vase dans le ciel, seul un océan gris qui vient sans bruit, juste le sifflement des sirènes, seul cela peut être vu. Dans les paupières, le sang ne bouge plus. Devant l'écran, l'obscurité est muette, alors que la scène s'allume. Il y a ce beau monde des paradoxes que personne ne saisit. Le film commence, transmis depuis nulle part. Sur l'écran, les regards stagnent, très durs. Les vêtements sur le sol. Quiconque veut survivre attend son tour, puis disparaît. Deux. Extérieure nuit. Au croisement de deux rues, entre deux collines, la peur est couchée sur la terre. On marche, des lampes tempêtent, des éclairs font voir l'ombre dans l'ombre qui guette, tremble à savoir approcher, qui dans la ville patrouille, immeuble après maison, éther froid, moiteur qui prend, le silence. Et au tournant des rues, l'eau du fleuve en brouillard, le vent qui la transporte. La bouche derrière un mouchoir, quand la patrouille sera partie, sortira de l'ombre dans l'ombre. De la colline, on descend. Le plaisir de la nuit patiente, ses ongles dans les fenêtres, pâles et fiers. Les hommes se hâtent dans le temps étendu. Chaque instant qui t'observe est ton frère ennemi. Dans les poches des passants inconnus, les documents ou les mains se serrent partout et descend avec eux la braise du jour. Au cours des collines, la piste, ses graviers brillants, la pluie rase les pentes. Les feux qui se lèvent couvrent les seins de ces corps, posés sur le chemin froid des collines. Des silhouettes tendues le long du talus. Laissez donc là, par qui veut rester là. Elles rampent malgré tout sur leur dos, boueux, la ville, dans les marais, pleure de l'or, ses yeux jaunes fermés. 3. Intérieur jour. On pose les pas dans le lit, chaque sentier au sommeil, chaque victoire sur le soleil, creuse la musique qui monte des rêves du jour. Tenir la position, allongé, les pieds au ventre, le corps cassé, de toutes parts, tenir, serré, au poing, le refus. Qui parle trop perd son temps à jamais. Qui dort et regarde se sauve, du moins part, dans la forêt, et regarde encore. Quatre. Extérieure nuit.
tant s'égarent sur les rails, qui ne reflètent les visages que dans le soir, le long de la voie ferrée, aux 100 tunnels qui ont tous disparu, pourtant toujours là. Les rides des passants parlent. À l'entrée du tunnel, il n'y a plus personne. Tous, avant d'arriver, tombent dans les rails, s'accrochent à l'écho de la voûte et ne voient pas au-delà. L'air pâle saute du train, la ville tout autour, et les corps qui frissonnent, les façades s'égrènent, et sur les collines, entre les immeubles, les yeux des rochers, la pluie fine sous la peau, au creux des veines, a rougi la vue, pupille de sel sur les toits. Océan de placards, d'où rien ne sort. Les heures se revoient pliées sur elles-mêmes et en morceaux. Le détour que fait la lumière. Devant la gare, sur la place, elle repart, et des visages autour, des gens dans des voitures. Le jour n'a fait que passer, la nuit ne reste pas non plus. Des traits jaunes et immobiles en face d'eux, dans des caveaux rectilignes et fissurés. Posés couche sur couche, parlent les images, des secondes nues, grisées par le silence. Plus aucune illusion n'est réelle. Elle repart. Un tas posé là de petites pierres. Le jour venu, elles sont grises. Maintenant, elles sont blanches. Elles ont été tirées des immeubles sur les trottoirs. De loin en loin, elles répondent à d'autres tas. Un parfum de craie. Le maquillage neutre des façades. À leurs pieds, comme un serpent, une tache de lave. Dans la rue qui longe tous les murs, les joues posées aux fenêtres prennent la couleur du chaud et du froid, la même au cœur des respirations. Pourpre, fanées, les bouches tordues les unes sur les autres, les voitures garées, les volets baissés, les lèvres s'écartent, gercées, dans le vide. La poussière brille. Au dehors sort des crevasses des zébrures, un peu de chair, de celle qui a dressé les immeubles. Tout parle une seule langue. Sous le ciel suit le vent et ses diamants. 5. Intérieure nuit. Très tôt dans le soir, autour de ce qui se dessine, ce qui peut se dessiner, ruisseau d'ombre dans l'ombre, chaque instant est mourant. Le pied hors du lit se tend vers la fenêtre à distance régulière. Les murs s'entredévorent. Un miroir à côté d'un meuble. Le jour vient tout à l'heure, depuis une longue pierre sous l'immeuble qui déséquilibre tout. Un souffle se reprend aux angles des rues. Sur chaque marche de chaque escalier, la terrasse brûlée de sirocco, le manteau rouge, au-dessous l'ancien bordel, le grenier desséché. Les souvenirs obscurcis par les flammes, le jour qui se racornit, sa forme qui tombe dans l'espace, au pied de chaises allégées de présence, perdu sur son chemin, le jour de plus en plus fin, sous le feu qui grossit, gonfle, s'écroule en dedans, puis gonfle encore. Loin de chaque marche et de chaque escalier, ailleurs, elle pose ses yeux et c'est tout, le détour que fait la lumière. C'est une pyramide en étage de cendres, cette ville, son air d'astre blanc. Pièces montées, de tous lieux mêlés, solitaires des solitaires, dans leurs appartements qui ne changent jamais. Sous leurs fenêtres, elle attire leur regard, comme un jour fini, ici, au coin le plus inférieur, qu'ils peuvent distinguer, vers le dehors. À la lisière des immeubles, au bord de la crevasse qui sépare des parcelles en tout point égal, la ville,
de ce qui là-bas est la ville. Sur l'herbe qui pousse au parking, mâle, comme une barbe trop jeune, une troupe difforme. Dans son dos, des bouts de rue, fusains sales qui s'effritent dans la laine de l'asphalte. Elle a suivi les murs jusqu'au bout, où les carcasses, les espèces d'existences les plus absurdes, dans les gravats, s'écrasent sous le temps. Elles sont tombées de portières, de poches ou de bateaux. Dans la vase sèche, elle reflète la buée noircie, les dents carriées de l'air. Si la troupe se voyait, elle ne verrait rien. Sur la crevasse, un immeuble se penche. Dans ses fenêtres, il y a la troupe qui crie, des insectes. Chaque verre tombe dans la poussière des tables. Sur leurs os, les immeubles traînent dans les rues. La vie guette, aux cheveux tire qui demeure. Chaises et tables nettoyées de la terre. Reviennent les environs, d'un point à un autre, ils communiquent. Eux aussi, leur mouvement est flou sur les écrans semés de lignes. Leur image ne pèse rien. Plus bas, rampe, aveugle dans le noir relatif. À l'heure de l'apéritif éternel, bientôt s'assoit et ne bouge pas. Intérieur jour. La lourde caresse du sang à l'intérieur du bras. Sous les cheveux, l'eau noire. La buée en larmes enfuie dans les murs. L'air se sauve, attend sous la porte qui s'éloigne. Le jour fatigué se pose aux pieds engourdis et le carrelage s'allonge jusqu'au bout du monde. Cigarette qui s'en va, plus forte que ce qui reste à l'instant présent. La peur, au matin désagrégé, réapprend tout le jour à parler. Un chant sans maison plane sur la grande place à faune. Le bruit de tout s'accouple au bruit de rien. La rue de retour ne tourne plus, ses portes cachées par les arbres, les trottoirs. Il y a dans ces maisons des moments qui creusent l'absence, des fenêtres fermées et des gens. Extérieur jour. Parle cette ville, en qui ces mots, au coin des rues, sable dans le vent, viennent, et il n'y a pas un son. Qui peut voir dans le rideau des immeubles un visage tremblant de soleil? Une ruelle jaune repart, au creux du noir, ses poches cousues, dans l'escalier, puis le long des cascades fermées. Une flamme perle aux façades. Calme cette rue dans l'air sans fond. Les gens ne sont plus ici et la pluie se fend de lèvres et de sourires. Sur la peau, la laine, comme à l'intérieur, fait de tout mot des boules de neige. Pour qui a revu la nuit dernière la lumière d'une journée toujours là? Pour qui ne peut dormir, existe une place déserte, d'où tous les phares sont partis. L'averse de ce jour est tombée, comme le regard se détache des lumières plates du trottoir. Les yeux suivent fenêtres et murs. Rue fermée, qui marche y est muet. Sous les arbres creux du parc, entre deux doigts d'herbe orange, la ville s'allonge dans le noir. Par terre règne la ténèbre, vide écorce, où coulent certains jours. Autour de l'immeuble, une forêt de pins, les montagnes après. À l'intérieur, les meubles éparpillés, disloqués. Et ensuite, ces montagnes et la forêt autour.
8, extérieur jour. L'angle colle à l'angle, c'est la même rue. Ce nom qui se poursuit. Elle ne répond pas, mais elle descend à son tour, comme les ombres, leurs gens et tout ce qui bouge. On sait que plus bas se passe quelque chose. L'avenir ou les corps allongés. La chaleur trouve qui elle veut. La ville parle à présent. Qui la refuse est au banc, s'ennuie et se dessèche. Quel jour s'avance où le malheur est condamné. Maintenant les murs observent ce jour venu et tout ce qu'il charrie. Dans le parc public qu'il y a en dessous, les tours que font les animaux parlent parfois. Les cellules secrètes les entendent, mais elles doivent veiller dans la mer qui s'étend ses parkings. Et si elles guettent ce qui répond, ce qui se hâte de partir, tout se sait de toute façon. Tout le sous-sol de la ville est un contretemps. Ces mots décident, au présent les mains sales, et l'oubli pour toujours archivé. Les maisons de plaisir, les refuges de nuit, les établissements de peu de foi, les mains serrées sur le froid du verre. On tient, quand le jour insiste, on prend en son reflet cet être qui ne revient pas, mais est ici. Neuf, extérieur jour. Les statues sur la place, les voitures au-dedans, mortes, brillantes au soleil. Cette ville a le savoir de la mise en scène, de ce qui fait penser mais qui a peur, marche sous l'horizon et ne regarde rien. La ville parle en pure perte, ce langage qu'un jour tous ont porté. On ne s'embarrasse plus des jours enfuis, on a en soi l'obscurité froide, la vie sans vie, qui a pris possession des moteurs. Les voitures sous les statues sont terrifiées et sans doute sont seules. À certains moments, des voix viennent. Qui voudraient les comprendre ne le pourraient pas. Iraient marcher près des étangs, dans la zone silencieuse où ils débordent l'hiver. La pluie se manifeste avec froideur, elle inquiète, car elle n'est pas innocente, comme tout ce qui tombe du ciel et monte du sol. On rejoindrait des boutiques où des choses se trouvent, mais rien ne se voit pour cause d'absence. Les pas se poseraient dans d'autres pas, cependant le long de la voie ferrée, aux arrêts de bus. Plus loin, il y a des miradors. Ils doivent bien communiquer entre eux. La lumière s'arrête dans le grand hall. Entre les pas figés, elle s'allonge, puis se relève. Le long des veines des pierres, dans les fronts creusés des fenêtres, tout le chemin qu'elle a suivi, de forêts couchées, en rivages gris, de nuages tombés. Chemin coincé quelque part, glissé hors de son lit, noyé dans la boue pour se garder en lui-même. Ligne noire dans la ligne noire de son tracé. Elle a fait son entrée débarrassée de lui, dans la salle aux portes arrachées. Le long d'elle-même, elle s'est étendue dans le hall, à la manière de l'eau, qui sort de l'océan et déchire la côte. Debout contre les murs, elle n'attend pas, elle est seule. Pour longtemps dans cette pièce, sur ces plantes mortes, qu'elle couve comme un gant. Elle est le grand hall, et le grand hall, c'est elle. Il n'y a qu'au dehors que rien ne colle à rien. Le calme n'est pas le même qu'ici. Toute craquelée de bruit, la ville, morceau par morceau, s'enfouit dans son drap sale, efface de ses hanches le détour qu'a fait la lumière.
10, intérieur nuit. L'appartement parle au téléphone. Chaque étage en dessous ignore ces mots. Chaque étage, les mains le long du corps, perd, goutte à goutte, le mot qui le définirait, qui était censé ne pas avoir de fin. Nul ne parle au-dessus, ces vieux meubles déserts. 11, extérieur nuit. Dans l'angle qui sort de ce cinéma, on trouve la ville comme une flaque. Sur le sol, des larmes, des immeubles. Ce qui attend les couples, les solitaires, dans l'angle qui sort de ce cinéma. Et au-delà. 12. Intérieur nuit. On retourne dans la chambre, se couche sur le lit, du moment qu'on espère n'importe quel moment. Les ordres viennent d'en haut, de toutes les façons. Le temps renouvelle ses propositions et n'entend pas de réponse. Pourtant, des gens remontent les rues depuis les étangs, sans une parole, comme si une grande fête allait arriver et était déjà passée. L'usage est de ne rien chercher loin. À part toute résistance, il n'y a rien à regretter. La ville a 2 yeux à la place du cœur. C'est ainsi qu'elle n'est jamais malade, mais toujours aveugle. Tout message qui y circule n'existe pas vraiment, donc. Se souvient peut-être d'une avenue, la rue qui se croise. Elle porte son cortège d'écrans de verre, de vitres teintées. Une foule a pu marcher de l'autre côté de la fenêtre, ses musiques et ses cris, caisse de résonance avec le plus petit de ce petit monde. Comme la vie se tient mal. Avant le retour froid de l'innocence, la séparation d'avec l'instant, ce qui vient du ciel y repart en plus ou moins bon état. Et des conversations s'entendent dans les immeubles vides. Dehors, le vent fait tomber des choses. Personne ne le sait. Le soir, des animaux crient dans des murs. En d'autres lieux, un autre film commence. Les retours pourraient se dérouler moins bien que prévu, mais aucun pour le savoir. Chaque vitre a un œil fermé, l'autre l'ignore et la buée glisse. La peau est chaude dans le verre, sa mémoire. Elle est tout près d'elle pour la fin des temps. Quand le film se termine, l'ombre grandit sur les fauteuils, respire et plonge dans les coups de qui veut voir la projection suivante, l'histoire à venir. Parfois, on sort du cinéma avec le désir au cœur de tout jeter à terre. Parfois, on ne sait plus rien et on marche sans un mot vers la maison. C'est tout, le détour, que fait la lumière.